Гарма-Доди Дамбаевич Дамбаевай зохёохы зам ехэндээл прозаическа жанрнуудтай холбоотой юм. Уран зохёолшын олон тоото туужанууд, рассказууд, дуунууд, шүлэгүүдэй согсолборинууд хүн зоной дура сэдьхэл татадаг. Гарма-Доди Дамбаевай зохёолнууд соо мүнөө үеын хүдөөгэй ажалшад тухай хэлэгдэнэ. Өөһэдынгөө хэдэг ажалаа һайн мэдэхэ, үндэр һайхан хүсэл эрмэлзэлтэй зоной нютаг оронойнгоо нэрэ хүндые дээгүүр үргэжэ ябаһан тухай бэшэгдэнэ. 2006 онһоо 2009 он болотор 3 жэлэй туршада «Алтан бэһэлиг» гэжэ һүүлшынгөө роман дээрэ хүдэлһэн. Тэрэниинь 2014 ондо хэблэгдэһэн байна. Уран зохёолшо «Алтан бэһэлиг» гэһэн удха түгэлдэр романай гол дүрэнүүд болохо Ринчин Ешигма хоёрой инаг дуранай зүрилдөөтэ үйлэнүүд, аша зээнэрэй талаан бэлигэй амжалтанууд уран хурсаар харуулагдана. Уг гарбалай ёһо заншалаар үеһөө үедэ эхэ хүнэй басаган үредөө алтан бэһэлиг дамжуулжа үгэхэдэнь, тэрэниие нарин нягтаар сахижа ябаха ёһотой юм гэһэн гүнзэгы бодол эндэ элирхэйлэгдэнэ. Мүнөө үедэ, илангаяа залуушуулда, ехэ тодо һургаалтай зохёол гэжэ һанахаар. Гарма-Доди Дамбаевай гүнзэгы удхатай, һонирхолтой «Алтан бэһэлиг» гэһэн энэ зохёолынь олон уншагшадай анхарал татаха гэжэ найданабди.